Hola, hola, soy Tommy, Your favorite Spanish teacher. and today we'll learn in Spanish how How do you say cuanto más in English? How much more or how much longer, right? Yes, but in what context? Mientras más hablas de gramática, más larga es la clase. That would be in English. How much the... No. You don't say it like that. Then how? Well, that's exactly what I wanted to teach you today. Do allow me to continue. The more you talk about grammar, the longer the class is. I don't like this example. Here's a better one. Cuanto más te explico español, mejor lo entiendes. Oh, that's how one says the more blah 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 in Spanish. Exactly. But now you said cuanto más instead of mientras más. What is the difference? They mean the same thing in this context. But mientras means during, right? Yeah, but not here. Here, cuanto más and mientras más mean the more. Cuanto más te explico español, mejor lo entiendes. Some use instead entre más. Entre más te explico español, mejor lo entiendes. But cuanto más and mientras más are used more frequently. Okay, as I understand it, such Spanish sentences are formed like this. First, mientras más plus an object and or a conjugated verb plus comma. Second, más plus an object and or a conjugated verb plus the rest that you want to say. Correcto. In Spanish, for the comparative, one mostly uses más, more. Except for a few words like mejor, which means better. If you need help on forming the comparative and superlative in Spanish, we have also made a video about it. The link will be below in the video description. Here's an example. Mientras más practicamos español, más rápido lo aprendemos. You're such a teacher. What? The more we practice Spanish, the faster we learn. What if I want to say the sentence with less? For example, the more I listen to my other Spanish teachers, the less I learn. Menos is used instead of más. Cuanto más escucho a mis otros profesores de español, menos aprendo. But do not be so negative. And what if I want to say the less? Mientras menos trabajo, menos dinero tengo. Cuanto menos trabajo, menos dinero tengo. That sounds about right. And the less, the more. Cuanto menos duermo, más cansado me siento. Cuanto menos duermo, más cansado me siento. Sí. Cuanto más practicamos este tipo de oraciones, más fáciles se vuelven. Cuanto más practicamos este tipo de oraciones, más fáciles se vuelven. Mientras menos tarea hago en casa, más tiempo tengo para jugar. No. Mientras más tarea hago en casa, mejor se vuelve mi español. Mejor. Better. Eso es todo por hoy. Muchas gracias. Follow us on Instagram as Thomas the Prophet and subscribe. Adiós.